Prioritet dhe punë urgjente e shtetit momentalisht janë ndryshimet kushtetuese dhe përfshirja e bullgarëve në kushtetutë. Kështu deklaroi kreu i shtetit Stevo Pendarovski në panel diskutimi mbi të ardhmen e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Ta obrëska e jasna i nesporna i ta obrëska treba da e završime so vključuvanje të vustavot na onije 3.500 naši građani koji na poslednji od popis se izjasnili za etnički Bugari vo preambulata i vo normativni odel na identičan način на кој беа вклучени предходно и другите делови од народи кои живеат кај нас. Е ме кат раз Пендаровски шфрудзој моментен че për ndryshimet kushtetuese të dërgoj mesajet dhe derit e deputetet. Слаги повикам сите проевропски политички партии и пратеници во собранието да го направат својот избор. А тој избор е едноставен. Или интересите на партијата, или европската иднина на македонската држава. Еден ја раланца пр шqiptarët риктеу на тем че ме пршириње булгареве те хитјат едhe 20% си дефиницион пр шqiptarët, por крие министри Димитар Ковачевски ри пърсарите чендримен се приоритет мбетен булгарët. Јас лично сметам дека ние имаме приоритет овој пат да ги исполниме обврските кои што произлегуваат од преговарачката рамка, а која што преговарачка рамка е прифатена од страна на собранието со заклучоците за кои што гласаше и нормално партијата Алијанса за албанците. Меѓутоа да видиме дискусијата како ќе се одвива, но сепак сметам дека треба да се држиме до она што е приоритетно. Евроамбасадори Девид Гир тха се нук доширон të përfshihet në debatin për ndryshimet kushtetuese, por bën thirrje për përgjegjësi nga faktorët politik. Nuk dua të hy në debatin për ndryshimet kushtetuese, por di të them se kuptohet se është vendim sovran i shtetit që duhet të ndërmarrë dhe nuk dua të inkurajoj askënd që të hyjë në këtë diskutim, por bëj thirrje në transparencë, përgjegjësi politike dhe të kihen parasysh qëllimet afatgjate të këtij vendi dhe ardhmërisë së saj në BE. Nesër mblidhet grupi punës që do të merret me amendamentet për ndryshimet kushtetuese. Kryetarja Margarita Caca Nikolovska tha se po punojnë gradualisht dhe ende nuk kanë arritur të çështja thelpsore, formulimi i amandamentit për përfshirjen e bullgarëve. Site nije sakame koliko je vozmožno pobrzo da se završi suštinskata raspravo. И во таја насока, од која ќе почнеме и да работиме на суштинската расправа, ќе добивате информации и транспарентноста ќе биде застапена, без било каков проблем. Македонија дуат и сел ndryshimet kushtetuese дери на фунт кати вити, гјетсисht на нантор, кур прите те përfundoj процеси и скринингут. Нëse нука рија ndryshimet kushtetuese, венди përсëри до të blokohet në rrugën drejt BE-së.